Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj yog tias hnub no 30 xiab 1 hnub no yom, ces peb kuj tuaj mus xaum tsiab na. Ces tsheb mus tsis txog tim chaw na, ces tso no ces sawv daws mam li thiaj khoom mus xwb na. Tam sim no sib pab nqa khoom mus. Leej twg nyob ze ces tuaj. Peb tuaj pab ob peb leeg tab sis mas lawv ib txhia ces lawv ua ntej rau tim chaw na, ces tshuav cov hluas los nqa khoom tim tsheb no xwb. Nyob huv xov tooj. Tam sim no nqa khoom zoo no ces peb npaj pais ha. Khib ces muab qhov nqaj npau mus no. Tsam no es khoom tag nrho no ces peb npaj pais zaws lawm. Sawv daws npaj pais zaws puag tim na. Peb tus niam dab laug lub tsev nyob puag saum cov ciab puag saum no na. Los peb sib caum mus ua ke. Thaij me ntsis tau yog? Thaij me ntsis tau. Tsis thub nrov yuav tsum pab hnyav peb na. Tuaj ib hnub no los laus lawm txog nej cas yuav laus, nej yog nyob deb ua luaj li. Ces toj sab kawg li, puas sab? Tam sim no tshuav cov hluas, lawv ib txhia ntej tag rau pem chaw. Npais puas sab? Sab. Tam sim no tuaj txog ntua. Ua xab hawm thiab. Peb tus niam dab laug lub tsev laus yog lub no na. Kom tsis pub phiv tsis pub thaum, tsis pub phiv, kom tsis pub nim no thaum rau koj tub koj ki lawm dab laug lawm. Zoo li nws laus, nws laus kom nyob nruab yeeb, kom tu kom kiag thaum kom nyob saum yam es, kom tu kom kiag tsaws nyob luaj pib kom nyob nruab yeeb es, kom tu kom kiag yuav tuaj hawm koj txoj hnub xiab ib os kom laus. Thaum kom nyob saum yam ces kom tu kom kiag tsaws lub pham lub, tsaws nyob lub khob es, kom nyob nruab yeeb es, kom tu kom kiag tuaj hawm txoj hnub xiab os. Zoo li kom nyob nruab yeeb ces kom tu kom kiag kom ua kwv tshuab tsim cia. Tej laus los yuav nqa feem caw, laus na nqa txhib ntawg, yuav tuaj tawm li plwb li tshuab li niaj, yuav tuaj txog kom mus tau lub tsiaj kom laus. Tej laus nqa Ncab zog thiab loj, koj nyob av os, nyuj kub ncab nyuj kub ncees lub zog thiaj ntshav, yuav nrov mus nto hav, nws ceeb toom koj lawm, kuj koj tswv, luaj kuj koj tswv av, kuj koj niam dab laug lawm. Tes nrhiav tsis khwv kam ntag. Ntsiag to yog. Lub no ntshe ntaj nplav lawm ua tsis zoo os. Ntaj nplav ua tsis tau zoo. Cov laug tag xyoo tshab tawm tuaj ces hnub txog ib ces koj cov tub cov kiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv tuaj nrog koj yuav cov niag yaj niag tub yuav tuaj nrog koj xaus tsab nawb. Tau ib txhij cov rau koj ces sau no sau ntsam ho sau xaiv sau lus ho sau tub yaj cov lus cov tub cov kiv ib txhij mog. Ib txhij tag ob txog tuaj ces koj txais koj tau. Ob txhij tag peb txhij tuaj ces koj ho sau no ho sau ntsam ho sau xaiv sau lus ho sau yaj cov lus cov tub cov kiv ib txhij mog. Tsis rau hlau, rau hlau nyiaj tsis tshua ntshai li na. Los koj qhob noom tib si, qhob noom ncuav tib si. Lais kiag qhov. Ib tug khwb, koj tub koj nyab ntag ces yuav xa zaub xa mov tuaj rau koj noj ces yuav rau rau koj noj, rau ib txuj cawv rau koj. Xyoo laus tag xyoo tshab tuaj ces hnub txhob ib yuav tuaj nrog koj yuav lug nyaj lug kub, yuav rau zaub rau mov rau koj noj, rau ib txuj cawv rau koj noj, yuav haus saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Ib txog tag ob txog tuaj ces koj txais ces koj tau. Ob txog tag peb txog tuaj ces koj haus saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Peb txog tag ces koj txais ces koj li tau. Tij tau khwb, koj tub koj nyab ntag, yuav xa mov tuaj rau koj noj ces yuav rau rau koj noj, koj ib txog tag ob txog tuaj ces koj yuav txais ces koj li tau noj. Ob txog tag peb txog tuaj ces koj li txais ces li tau noj tau haus. Nrog qhov no yog koj tub si os. Tij tau khwb, koj tub Nyaj Pov, nyab Nyaj Pov, xa zaub xa mov tuaj rau koj noj ces yuav rau rau koj noj, yuav rau ib txuj cawv rau koj haus. Koj yuav haus saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, haus khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Ib txog tag ces ob txog tuaj ces koj txais koj li tau. Ob txog tag peb txog tuaj ces koj txais ces li tau noj tau haus. Koj tub Nyaj Pov, nyab Nyaj Pov, xa zaub xa mov tuaj rau koj noj ces yuav noj saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, haus khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Koj, tub los. No tij tau khwb, koj tub koj nyab tub, yuav rau ib txuj cawv rau koj haus ces koj yuav haus saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Ib txog tag ob txog tuaj ces koj txais koj li tau. Ob txog tag peb txog tuaj ces yuav rau tej rau cawv rau koj haus, xyoo laus tag xyoo tsab tawm tuaj ces hnub txhob ib ces yuav tuaj nrog koj yuav lug nyaj lug kub, koj txais ces koj li tau. Haus saum mov saum ntsaj, haus saib txhua lug, haus khawb ncaj khawb yig khawb txiv khawb kub tub si mus. Tij tau khwb, yuav rau koj tub koj nyab, tub ces yuav rau mov rau koj noj, noj tso mov tso ntsaj tso tsawv tso lus, yaj koj yawg koj txiv koj pum tub si mog. No tim toj khwb, xyoo laus tag ces xyoo tshab tawm tuaj ces koj tub koj nyab mej yuav xa zaub xa mov tuaj rau koj noj ces yuav rau ib txuj cawv rau koj. Koj yog haus xo mov haus xo ntsaj haus xo tsawv xo lus, koj yaj koj yawg koj txiv koj pum tub si mog. Ib txog tag ces ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau. Ob txog tag peb txog tuaj ces haus xo mov haus xo ntsaj haus xo tsawv xo lus haus kawg yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog. Tim toj khwb, koj tub koj nyab mej xa zaub xa mov tuaj rau koj noj ces yuav rau rau koj noj, noj xo mov xo ntsaj xo tsawv xo lus, yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog. Koj ntxhais koj vauv hais tias yuav xyoo laus tag xyoo tshab tawm tuaj ces hnub txab ib yuav tuaj yug koj vauv lug nyaj lug kub ces yuav rau dlej rau cawv rau koj haus, haus xo mov xo ntsaj haus xo tsawv xo lus haus rau yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog. Ib txog tag ces ob txog tuaj koj txais ces koj li tau. Ib txog tag ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau noj tau haus. Ob txog tag peb txog tuaj ces koj haus xo mov xo ntsaj haus xo tsawv xo lus haus xo yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog. Peb txog tag ces koj txais ces koj li tau noj tau haus. Tib toj khwb, koj ntxhais koj vauv xa zaub xa mov tuaj ces rau rau koj noj, koj noj xo mov xo ntsaj xo tsawv xo lus xo yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog. Tab no los thov tus twg niam. Ib zoo qab mus koj cheb rau, yog qab cheb rau. Ib txog tag ob txog tuaj ces koj txais koj li tau. Ob txog tag peb txog tuaj ces koj txais koj li tau noj tau haus tag. No, tib toj khwb, koj ntxhais koj vauv nyob rau zaub rau mov rau koj noj ces yuav noj xo mov haus xo ntsaj haus xo tsawv xo lus haus xo yaj kawg yawg kawg txiv kawg pum tub si mog tag. Tag no, lawv thov tus twg? Tag no. Twb khi sab tom no, kuv khi ib sab. Xyoo laus tag ces xyoo tshab tuaj ces yuav rau ib txuj cawv rau koj hos, koj cov tub cov kiv os, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv muaj ib tug tsaj tuaj nrug koj thov lug lug nyaj lug kub yuav xaus tsab rau rau koj hos ces xaus tsab xaus lug thiab yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Ib txug tag ces ob txug tuaj ces koj txais ces koj le tau. Ob txug tag ces peb txug tuaj ces koj haus zos mov haus zos ntsam haus txog xaiv haus sau lug koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Peb txug tag ces plaub txug tuaj ces koj txais ces koj le tau. Koj haus zos mov haus zos ntsam haus txog xaiv haus sau lug koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Plaub txug tag tsib txug tuaj ces koj txais ces koj le tau. Tij tauj khwb, xyoo laus tag xyoo tshab tuaj ces koj cov tub cov kiv cov ntxhais cov vauv muaj ib tug tsaj tuaj xaus koj tsab ces yuav nrug koj thov lug lug nyaj lug kub es koj rau dlej rau cawv rau koj haus ces koj txais ces koj le tau. Tsib txug rau txug tuaj ces koj haus ces koj txais ces koj le tau tag. Koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Rau txug xya txug tuaj ces koj txais ces koj le tau. Haus zos mov haus zos ntsam haus txog xaiv sau lug koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Xya txug yim txug tuaj ces koj txais ces koj le tau no tag. Tij tauj khwb, xyoo laus tag xyoo tshab tuaj ces rau dlej rau cawv rau koj haus, koj yuav tuaj nrug koj yuav lug nyaj lug kub, koj txais ces koj le tau. Haus zos mov haus zos ntsam haus txog xaiv sau lug koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij ces koj txais ces le tau. Cuaj txug cawv ces rau rau koj haus, koj txais ces koj le tau noj tau haus. Haus zos mov haus zos ntsam haus txog xaiv sau lug haus txog koj yaj kawg yawg kawg txiv kawg kaum tub sij moog. Tshuav no, ua los. Tau yog haus luaj. Yog haus, nyob tom ntej no. Haus dua. Peb mus noj leej ces kawg sab. Koj tub koj nyab leej, xyoo laus tag xyoo tshab tuaj ces yuav rau dlej rau cawv rau koj haus, Ob tug tas peb tug tuaj ces koj ho cov mov rau nram ho rau cov saum no rau cov yaj cov yus cov txiv cov txiv cov txiv koj txais ces koj li tau noj tau haus li cas. Tij toj khwb os, koj tub koj nyab mej muab ib caum nyiaj tag rau koj ces mus noj mus haus ces koj txais ces koj li tau noj tas. Ib tug tas ob tug tuaj ces koj txais ces koj li tau noj tas. Ob tug tas peb tug tuaj ces koj txais ces koj li tau. Tij toj khwb, koj txais coj mus noj mus haus ces koj txais ces li tau noj tas. Cov ntxhuav ntxhuav. Koj li, rau cawv ces yuav sab xwb ces. Ib leeg ib lub, ib leeg ib lub, ib leeg ib lub. Tuaj hauv cawv. Cov qhov puj muaj neeg ces 14 xyoo ne os. 2014. Koj nyab ntawd ces muaj ib co nyiaj tag, cov ntawd ces tuaj rau koj mus coj mus noj mus haus ces cov laus tag ces qab tuaj ces yuav tuaj nrug koj yuav lug nyaj lug kub, koj txais ces koj li tau no tas. Ib txog tag ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau no tas. Ob txog tag peb txog tuaj, koj txais ces koj li tau coj mus noj mus haus. Ces koj li, ua ntawd ib tug ib khob tug khob ces qaug. Ib leeg ib khob xwb li. Tub koj nyab, tub nyab, tub nyab tub nyab ces ua ke kiag tuaj teg. Koj yuav ib leeg ib lwm mas. Ib txog tag ces ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau no tas. Ob txog tag peb txog tuaj ces yaj kov yug kov txiv kov txwm kov si kov tas. Koj txais ces koj li tau no tas niam tij tuaj khwb. Koj tus thiab koj no. Li kho, li kho xwb no. Tsis vauv, lawv coob coob ces koj ho tau ces koj muab rau lawv thiab koj twb me ntsis xwb no. Koj nyab xyoo laus tag xyoo tshab tuaj ces yuav tso tseg tso tshuav rau koj, yuav haus tau mos nzam haus tau txhawb tau lug haus tau txhawb yaj txhawb yawg txhawb txiv txhawb kum txhawb txij muag no tag. Ib txog tas ces ob txog tuaj ces koj txais koj li tau. Ob txog tas peb txog tuaj ces koj haus tau mos haus tau nzam haus tau txhawb tau lug haus tau txhawb yaj txhawb yawg txhawb txiv txhawb kum txhawb txij muag no tag. Koj caw tas ces koj txais ces koj li tau. Ib txog tas ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau no tas. Tij laug xwb, xyoo laus tag xyoo tshab tawm tuaj ces koj cov tub cov kiv os, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv yuav tuaj nrog koj yuav ib lug lug nyaj lug kub, muaj lug nyaj lug kub li cas los yuav tham rau cov tub cov kiv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv no tas. Yuav rau koj haus tau mos haus tau ntsaj haus tau txhawb tau lug haus tau txhawb yaj txhawb yawg, cov txiv khawv kub tub sib muag no tas. Ib txog caw tag ces ob txog tuaj ces koj txais ces koj li tau no tas. Rau peb txuj caw rau koj, koj cov tub cov kiv, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv yuav tuaj nrog koj yuav lug lug nyaj lug kub ces koj txais ces koj li tau no tas. Muab hlawv hlawv tas koj cas tsis faib rau kuv a. Yeej yog kev ces yog tau tug pum nej nam qab tau tau nej nam li ces yuav tham tau ntau na, tab sis mas peb ces twb tsis pum mej nam qab, taug tsis tau mej nam lw ces ntshe yuav tham tsis laib ntau npaum cas na, tham tau tsawg lub los mej yuav tsawg lub hais li ntawd xwb na. Qhov no ces tham rau nej cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv tib si na. Nug lawm, mej nug peb nug lawm. No ces nej kuj vam vam wb tuaj txuas nej niam lus nruab yeeb. Tiam sis tshav ntuj ziab los thiab xwb, hais tias txog txij li cas los sis nej cov me tub me nyuam no txhob tu siab. Kawg qhov hais tias yus yeej tus pas nyas tus xeeb ceem ces yeej txhua kawg kiag li ntawd xwb ntag na, tsis yog hais tias niam ho yuav nim no tsis txaus qhov twg npaum los ua cas ho yuav tsis ua kawg ntsis. Ces ua me ntsis seb nej niam puas muab me plig nyiaj plig kub rau, muab nrog nyaj muab me rau tus hlob tus yau, rau tus ntxhais tus vauv, tus tub tus nyab, me xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus. Muab tau li cas los nej yuav li ntawd hais no na mog. Tub Ntxawg Has ntawd xwb, koj tas lub no yom. Peb tuaj ces yuav nam tij muab moov no ces koj tas peb tuaj lawm ces xyoo los tas xyoo tshab tuaj lawm ces peb tsuj mob tsuj ntsaj no mog. Koj tham li no, koj tham ces, koj tham kawg ces, qhov twg los kuv mam li pub ntxiv, ho tsis tshua los yeej yuav li ntawd li. Koj tham. Zoo li nws los thaum koj nyob saum ntas teeb ces os, koj yuav nqis li nroog rau nruab yeeb, koj kuj koj kiag twb muaj zoo zoo lub li. Hnub no thiaj tuaj tsawg koj rau lub sab xis os, koj los zoo li koj nqis mus nruab yeeb, tshuav koj kuj koj kiag nyob saum yaj ces muaj zoo lawm lub ceeb lub li, thiaj tsawg koj rau lub sab xeeb sab xis os, koj los zoo li nej tsev txhiaj meej cuaj hnub no. Nej niam nyob nruab yeeb, lam li xeeb ntxwv wb los tuaj puas tau nej niam tus ntsuj mog. Wb puas los so tau nej niam tus me, li nyiam li kuj los rau nej tsev txhiaj meej cuaj nyob saum yaj ceeb txhua leej txhua tus mog. Zoo nej lub tuaj lawm, wb tsuas hais rau nej mog, nej niam nyob nruab yeeb tsis hais rau hlob kuj leej yau. Nej niam li tsuas li nthwv lo lus nyiam los ib co hais rau nej me xeeb leej xeeb ntxwv, tsoom ntxhais tsoom vauv kom txhua nrho no, nej tsev txhiaj meej cuaj zoo li. Nej niam hais tias nej niam nqis li nroog rau nruab yeeb los pub niam lawv, nqis nroog rau nruab yeeb los pub xyoo. Nej niam twb nqis li nroog rau zaj teb, mus pw lawv zaj zeb, mus haus lawv zaj laug dej. Nej niam nqis li nroog rau zaj laug chawb, zaj laj, mus pw lawv zaj laij, noj lawv zaj qab. Nej niam hais tias nej niam lub vaj ces muaj tus txiv zaj txhais, lub loog ces muaj tus niam zaj laug. Twb los thaiv tau nej niam lub vaj lub tsev ces niam txhiaj qas txhij los ruam li ntej xwb zeb lawm. Qab vaj tsis tau yog lawv zaj txwv zaj laug, qhov chaw los mus kav kiag. Nej niam hais tias nej niam tub, nej niam kiv, nej niam ntxhais, nej niam vauv nyob saum yam ceeb ces tus leej xeeb leej xeeb ntxwv los txawm los los twb txawm txawm txhiab txhiab no, tsev txhiab meej cuab zoo li. Niam niam ntes tsuag nqis li ntoo tau, tus tim tswv tom mog, kom niam nyob saum yam ces niam yim ua los yim tau no mog. Niam tsuag, niam niam nqis li ntoo tau tus tim tswv av, niam niam tub niam niam kiv nyob saum yam los yim ua los yim tau hnav no, niam tsev txhiab meej cuab zoo li zoo niam lub tuam lawm niam niam hais tias, niam niam ces nqis li ntoo mab, niam niam tub niam niam kiv nyob saum yam ces mab pom los mab hais tias zoo zoo los txhiab txhiab, suav pom los suav hlub hlub, fam tiv huab tais pom los twb nkaus nyiam nkaus kub tuam pub niam no na, niam tsev txhiab meej cuab zoo li. Mab niam niam hais tias niam nyob saum yam ceeb no ces kom suav pom los suav nyiam nyiam, fam tiv huab tais pom los kom nkaus nyiam nkaus kub tiam niam no, niam tsev txhiab meej cuab zoo li nws los los nyob lawm lub tus sawv av, tus sawv av ces yog nws laus, tus sawv av ces yog nws laus tus tswv zem mog, nws laus txeeb tus tswv av los nrog nws laus zov nkaus ua ntej. Nws laus mus pw li ko tus tswv luam mog, tswv luam ces yog niam niam tus tswv zos, niam niam txeeb tus tswv luam nrog niam niam los no, niam tsev txhiab meej cuab. Ua li no na. Muab lus nyaj lus kuab tsis los kav tsij muab lus rau peb cov tub cov nyab sawv dlawg no mog. Ua li no na, tham li no yog kab tas tau tus paub ces thiaj hais yog ua zaj los yog ua hais has, tab mas kuv los yeej tsis paub hab ces kuv tham ob nyuag kaug li no na. Luag tas hnub no nej nam, luag tas lub qhov yam lug moog lawm ces mej nam has li no, muab lug nyaj lug kub rov qab lug has rau mej tsoom tub tsoom kiv, tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom tub tsoom nyab, xeeb leej xeeb ntxwv, kom luag tas mej nam ces moog ua lub neej rau nrag tag lawm. Luag tas kom mej tsoom tub tsoom kiv, luag tas tsoom kwv tsoom tij vauv los yog tsoom ntxhais tsoom vauv, lam khwv kuas lam tau nrug lug tau nyaj heev ntawd na mog. Mej nam ces ua lug moog, ploj qog yev lug moog ua lub neej rau yeeb tim ub lawm ces has rau mej tsoom tub tsoom kiv, tsoom ntxhais tsoom vauv, tsoom tub tsoom nyab, suav dlawg lam khwv kuas luag tas lam nrug luag tau kub has li ntawd lawm. Txij hnub no los tod ces xyoo tshab no moog 2025 no moog ces mej khwv yam twg kuas tau yam ntawd, lawv li lub sab xav raws li lub sab nyam xwb has li ntawd lawm. Mej nam ces tsuas muaj lug nyaj lug kub li no xwb has li ntawd lawm mog. Peb cov tsoom kwv tsoom tij los cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv dlawg xeeb leej xeeb ntxwv los ua mej tsaug na mog. Koj tsa thiaj li, koj yog no, cuaj tus twg 10 tus los koj tsa thiaj li yog. Koj tsa thiaj li yog, koj tsa thiaj yog, koj tsa thiaj yog. Tuaj le dab li koj tsa thiaj yog. Lub taub dej nyob qhov twg? Lub koj ces koj tsa kiag tshab plaws xwb, lub no ces koj tseg xwb. Tham rau nej tsoom tub tsoom kiv tsoom ntxhais tsoom vauv los me xeeb leej xeeb ntxwv leej txhua tus. Hnub no nej niam yuav muab me ntsis plig nyiaj plig kub los plig qoob plig loo rau nej coj los kaw rau nruab siab. Me tub txij tub kwv los kom kav mus tag 1000. Nej niam yuav muab me plig nyiaj plig kub, muab me plig tub plig kiv, meej mom xwm heej los rau nej. Nej kaw li, nej kaw kiag rau nej nruab plaws, thiaj kav me leej hlob leej yau mus ib txhiab ib txhis, kom uas nej niam mus nto yeeb los nej niam thiaj li luag teb luag chaw, nej niam tub nej niam ntxhais luag tej xwm xwm, nej pom los nej thiaj tsis ntshaw hais no nawb mog. Ntshe ntev Koj tias ntev los? Yog ntev ces txawm ob lub kiag. Ob lub kiag thiaj li mas. Kuj niam laus los hnub no neb ho peb nam tij qab no ces neb ho muab lus nyaj lus kub rau peb cov kwv no los cov tub tsoom kiv no los, tab tas lus nyaj lus kub muab rau peb ces thiaj peb khaws na. Tiaj li ntawd ces laib tiaj thiab ntag. Ces mej khaws nkaus ces mej tau khwv noj khwv haus, khwv noj khwv hnav qhov twg los nyam qhov twg los kuam. Luag tas lawv li lub sab xav, lawv li lub sab yam li qhov yus xav ntawd lawm li ntawd na mog. Laub thoob ces mam sawv tag sawv. Koj me tub tij, me los tab los lwm los, koj me los vwm los, koj txais nkaus. Mloog nej niam hais, mloog nej niam lus hais no nawb mog. Xyov tus aiv no ces nchuav me me hauv qab rau xwb. Tsam ib ntsis haus ntau me nyuam yaus haus tsis tau. Ib tug ob peb laub los yog ua tiag tiag ntshe ib leeg ib lub thiaj li ua, nyias thiaj haus nyias li ua yom. Me me no xwb ces haus ib nyuag qhov me me xwb, tus nrad los haus ib nyuag qhov me me xwb, txhob muab ntau. Tus ruam ces koj tsa ntau los nws ces lub no rau tus tom no, koj haus koj kheej no. Ib ntsis ib tug haus vog, tus tod ib tug haus vog hauv qab ces tus vog haus vog. Koj nchuav es qhov nyuag me me es hauv qab rau nws nkawd haus. Cov loj cov nyab cov ntxhais ces tsij tsa kawg. Ho cov me me, ob tug me me ko koj tsis laub me me rau nws xwb, me nyuam plab mos mos. Nws tsis paub tsis muab ces vim tus tau paub tsa hlo. Tus ntawm koj na, tus koj xub ntiag. Coj kab xus no na yog. No ces coj kab xus ces. Ua li no na, tham me ntxhais lus tas xyoo laus tag xyoo tshab tuaj yom, mej cov ntxhais cov vauv na mog, mej tuaj hawm mej nam, mej nam lus tas yuav yuav lug lug nyaj lug kub ntawm mej nam no ces mej nam has li no, luag tas mej mus ua lub neej khwv noj khwv haus raws li lub xyoo tshab no mus 2025 no mus ces mej khwv yam twg los kuj tau li lub sab xav raws li lub sab nyam, ua qoob ua loo los lug puv txhab, tu tub tu kiv lug puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txaj lug puv nas xwb hais li no mog. Nyam yam twg ces lawv li lub sab xav lawv li lub sab nyam raws li yus nyam ntawd xwb hais li no mog. Es mej nam hais li ntawd xwb na. Es mej khaws nkaus ces mej tau xyoo tshab no mus ces mej lam ua los yeej lam tau, lam khwv kuj lam laib hais li ntawd na mog. Ua li no na, tham rau koj tub, hnub no mej xyoo laus tag xyoo tshab tuaj mej tuaj hawm koj nam, yog yuav lug nyaj lug kub ces koj nam wb coj lug nraim ntawm koj nam lug hais rau mej tub kiv, luag tas xyoo laus tag xyoo tshab tuaj, xyoo 2025 no toj mus ces luag tas mej cov tub cov kiv, luag tas mus khwv nyaj los kom tau nyaj, khwv kub los kom tau kub. Toj rau xyoo tshab no mus ces nyam kuj nyam, yam twg los kom khwv kom laib los raws lub sab xav raws lub sab nyam xwb. Luag tas tu tub lug puv vaj, tu kiv lug puv tsev, luag khwv qoob khwv loo lug puv txhab, khwv nyaj khwv txaj los lug puv nas xwb hais li ntawd mog. Nyam yam twg los khwv kom tau lub sab xav xwb na. Mej nam kom muaj lug muam lug hais qha rau mej xwb hais li ntawd na. Tub Lis, koj txhob mus ib ib ces lawv twb tsis mus mas. Sawv los no nej tsoom tub tsoom kiv, tsoom tub tsoom nyab tsoom ntxhais tsoom vauv, mej sab neej sab ntxwv txhua tus. Los tau mej, los mej cov no, cov nyiaj cov txiaj rau nej, nyiaj cov txiaj rau mej, mej nam mog, cia mus mus noj mus haus lawm. Thiab Meej nkawd yom. Kuv muab rau ntxawg ces koj muab rau Meej. Meej, sab thaib koj rov qab cob koj lub nyuag phaj cawv rau koj, cob koj lub khob cawv rau koj kom coj mus tias no tias tswv tias haj tias hwv. Nom tswv tuaj nai thab ham nai phaj nai phu tuaj los kav tsij lub phaj thiab lub khob nrog nraim na. Tso lub taub tib si rau koj lawm, koj thiaj tau ceg rau nom tswv haus lawm. Tso nrag koj. Nas tij, hnub no yog tuaj los tub sab tuaj peb cov peb nqa nyaj nqa txaj tuaj rau koj nas tij, los tas hnub no muaj nuj muaj nqe los coj mus them nuj them nqe, tsis muaj nuj muaj nqe los coj mus yuav noj yuav haus nas tij. Ua koj yaig koj luag tuaj, ua koj yaig koj luag los lawm. Yuav ceeb toom neb yuav quas lub niaj, yuav ceeb toom neb yuav quas lub ntoo, yuav xauv lub tsiab. Ua xyoo no kuv peb xyoo lawm na, yuav ceeb toom neb yuav ntuj tawg nyuj kub ntsha, yuav nrov mus to toj, yuav ceeb toom koj tus txiv tswv me toj, ntuj tawg nyuj kub ntsha yuav nrov kom saum yaj no mas kom ua lub neej mas kom nrov nthe ntws xwb xob nthe, ua lub neej mas kom nrov nyooj kaum xwm zog laug na.